Insung Maicham, July tarik 20. A thupi: Thumatna. Samuel thot 1, bung 15, chang 22. Ziaphatchun, Samuel in Lalpa'n a thu mat sâng ah hâlmang thilpiak leh kithoina kipâkpi zaw a hem? Ahi pen chu kithoina sâng in thumatna a phazaw'n, a thu ngaisak chu belamchal thau tak piak sâng ah le phazaw ma ma ahi. Samuel leh a nungzuite'n Amalekte a do guat lai ua khan, Pathian in Samuel mang in Saul lengpa kiang ah hiat ding poimaw tak mai a hiatsak a. Amalekte a do hun ah amau leh a thil nei zosiateu pakhat cha le hawilo dingin a tia. Himaleh, Saul leh a mipite chun Pathian thupiak awilo in lengpa Agag a hing mat ua, belam leh bawng hon a pha diakte, belamno lak ah a thau deu deute that lo in a lau a, a chung ua Pathian a lungawilo ma ma ziang a, leng ahina kipat a paitha ngal hi. Lalpa'n hâlmang thilpiak sâng in thumatna a kipâkpi zawk dante le a hiatsak hi. Pathian kiang ah kithoina hâlmang thilpiak lat him him kha thil phalo ahi pua. Himaleh, Pathian in bawl lo ding a tite kha ngaipoimaw lo ah a bawl tho tho ziakin Pathian chu Saul chung ah lungawilo ahi zawi. Gingtu hinkhua ah hin thumat hi a poimaw ma ma a, i etton pen Lal Jesu le a thi tiang in ginum tak in Pathian thu a mang hi. Thil pha tak gual ah kilangte le Pathian doi dan ahilo chun bawl lo mai hi a phazawi. Pathian nasepna lampi ah hin thilpiak tak tak i bawl lai ua hin, thilpiak pha tak tak i bawl lai ua hin, i nisin hinkhua ah Pathian thu i awi diak lo ua chun chanvo lian takte chang maleu hinle, i chung ua Pathian lungawi diak lo ahi. Pathian thumang gingtu leh ama nasêmtu hi dingin pan la zel hitiu.